Hola amigos, bienvenidos a mi canal nuevamente. El día de hoy, como puedes observar, tenemos un bello rosal. Puedes observar que tiene unas flores muy bonitas, muy llamativas, y esto es así por los cuidados que le hemos dado y te los estaré explicando a continuación, así que mire el video completo. También te motivo a que te suscribas al canal si aún no lo estás, ya que puedes aprender mucho sobre cómo cuidar tus plantas de jardín, que las mantengas bonitas, libres de plaga y con muchas flores. También árboles frutales. Como puedes observar, esta es una rosa miniatura, pero los consejos que daré también sirven para las rosas de flores grandes. Es lo mismo. Las rosales son plantas arbustivas, por lo tanto las podemos sembrar tanto directamente en el suelo o también en maceta. En mi caso la vamos a sembrar en maceta para que se ponga bonita y mantengamos esta bella floración. Pero es una planta que no requiere muchos cuidados, más que todo es saber podar, abono, y se mantendrá muy bonita. Como la vamos a sembrar en maceta, vamos a utilizar lo que es tierra negra, pero es una planta que necesita un poco de tierra rústica, de la tierra que podemos encontrar en el jardín. Entonces yo voy a agregar un poco de tierra de jardín, porque he notado que si la sembramos solo en tierra negra, pues al inicio sí está bonita, pero al pasar el tiempo pues como que la planta requiere ciertos nutrientes especiales. Entonces yo siempre utilizo más tierra negra, pero coloco una parte de tierra de jardín de la que podemos encontrar en nuestra casa. Es importante que si vas a sembrar rosas en macetas, si es una rosa grande, pues la maceta debe de ser lo suficientemente grande, ya que la rosa es una planta arbustiva y necesita bastante espacio. Como en este caso es una rosa miniatura, pues la maceta va a ser mediana, no es necesario que sea tan grande. Así nos ha quedado. Ahora lo que vamos a hacer es abonar. Es muy importante que abonemos nuestras plantas si queremos floraciones más abundantes y flores más seguido, ya que las plantas requieren ciertos nutrientes para que puedan mantenerse bonita. Por eso es que tú notas que en el vivero las plantas están bonitas, muy llenas de flores, y cuando tú las traes a tu casa pues no es tanto así, porque en el vivero las abonas y de repente tú en tu casa no le das mucho abono. Yo utilizo bastantes abonos de diversas clases, así que próximamente te voy a subir un video de cuáles son los abonos que yo utilizo con frecuencia. En este caso vamos a aplicar este, que es un abono a base de nitrógeno, fósforo y potasio. Es un 12-24-12. Hay de diversos tipos. Hay abono triple 20, o sea 20-20-20. Hay triple 18. En este caso es un abono 12-24-12. Es un abono especial para que la planta florezca, pero hay diversos tipos de abono. Como es una maceta mediana, vamos a utilizar una cucharadita pequeña. A medida que uno va abonando las plantas, pues adquiere ya la medida especial. Entonces yo simplemente lo aplico una puñadita, pero es importante que si vas a abonar por primera vez no abones en grandes cantidades. Tienes que tener mucho cuidado, porque si pones unas dosis altas de abono puedes matar tu planta. En este caso, si es una maceta pequeña, pues una cucharadita pequeña de abono es suficiente. Como puedes observar, tenemos un rosal directamente en el suelo. En la tierra está bonito, da unas flores enormes. Y el consejo que te voy a dar es que cuando la floración haya pasado, pues no dejemos estos botoncitos que quedan, porque le quitan energía a la planta y evita que la planta siga floreciendo. Entonces lo que vamos a hacer es cortar estos pequeños frutos, que si los dejamos pues al tiempo darían semillas, pero no es fácil reproducir los rosales por medio de semillas, así que es mejor cortarlo. Lo vamos a cortar con una tijera desinfectada. Esto es muy importante, porque si tú no desinfectas la herramienta con la que vas a podar y haces el corte, puedes generar pudrición. Lo que va a pasar es que tú vas a cortar la rama
y esa rama se va a ir pudriendo, incluso te puede matar tu planta. Entonces no queremos eso. Por eso desinfectamos la herramienta, en este caso una tijera de podar, y después hacemos el corte. Algo muy importante es que no hagamos poda en tiempo de lluvia, porque la lluvia también puede generar pudrición. Para evitar que se genere pudrición hay que desinfectar, y este es otro truco. En este caso yo utilizo pasta dental para sellar la herida. También podemos utilizar lo que es la canela en polvo. Colocamos la canela en polvo sobre el corte que hemos hecho y así evitaremos que la rama se pudra. Pero algo más fácil y más práctico pues sería utilizar lo que es la pasta dental, y así la herida se cicatriza sin pudrición. Este es otro rosa que tengo. Desgraciadamente se quebró otra ramita que tenía más botones florales, si no su floración hubiera sido más abundante. Y aquí te voy a mostrar lo que pasa cuando podamos. Cuando tú podas un botón floral, cuando ya ha pasado su floración, pues al poco tiempo de haber podado la planta se va a ramificar y te va a dar nuevos botones florales. Por esto es muy importante que podemos los rosales para que siempre estén en floración. También son plantas que necesitan bastantes horas de luz solar para que puedan florecer en abundancia. Espero te haya gustado este video. Si tienes alguna consulta, hazla. También es importante tratar la plaga. Yo lo hago con agua y jabón. En el canal está el video de cómo utilizarlo correctamente, así que si tienes alguna consulta, hazla. Los vemos en la próxima.